angry and we want justice. Uchazwe njengethandazwe uShezne Khepla nodutyulwe wabulawa ngumuntu ebencuma nayo lipolisa eEldorado Park eGauteng namhlanje. Lusakhwanqisekile uluntu kwindawo yaseLoli kumazantsi eGauteng emva kokubulawa kwamalungu amathathu osapho kuquka nemveku enenyanga ezilishumi kuphela ubudala. Amagosa ajengene nemida kweli ayibeke phantsi kweliso elibukhali imeko kumda iBeit Bridge nanjengoko kuye kwabanjwa indoda nebizama ukungena kweli ngokungekho semthethweni. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa andamba nophumza siphumba noyitolikyo lomntu wezandla Bhotani Mzonzondo. Usapho lakwaKhepla luthi lufuna ubulungisa emveni kokuba intombi yalo uShezne Khepla beneminyaka engama-22 edutyulwe wabulawa kwinyanga ephelileyo indoda ebethandana nayo lipolisa neneminyaka engama-22 ubudala. Kulibaphathiswa yaseGauteng uMnumzana Panyaza Lesufu umemelele kwabomthetho ukuba basebenze ngokukhawuleza ukuzisa ubulungisa. Usapho lukaShezne luthi ubomi bentombi yalo bunqunyulwe ngesaquphe kwaye luthi lufuna ubulungisa. We are in pain. We are so devastated. We are angry. And we want justice for our baby girl. She did not deserve to die like that. Not in that inhumane and brutal manner. Usekela mongameli wePatriotic Alliance uKhenny Kunene umchaze uShezne Khepla njengomthandi wesizwe kwaye ubongoze inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufu ukuba oza kungena ezihlangweni zikaShezne ibe ngomnye wamalungu osapho lwakhe nanjengoko ibinguye obeka isonka etafileni. Shezne was a breadwinner. She was supporting the parents. When you replace Shezne, can you come to this family and say, give me a young woman or a young man that must go and replace Shezne in that position so that this family can survive? Kusenjalo inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufu ukugxekeka nobomi ukungabikho kwamalungu esipolisa kwinkonzo yomngcwabo kaKhepla. The entire leadership of the South African police should have come here to demonstrate that they are at peace with the family and they are not at war with the community. Their absence adds to the misery. uLesufu umemelele kwinkundla ukuba zisebenze ngokukhawuleza eqinisekiseni ukuba ubulungisa buyenzeka. As we go to court tomorrow, the message is simple. Justice, justice, justice. Nanjengoko umtyholwa ethe wazama ukuzibulala naye emveni kwesiganeko uthe wangeniswa esibhedlele nalapho ebephantsi kweliso lamapolisa kulindeleke ukuba avele enkundleni ngomvulo. Lufuna ubulungisa usapho lakwa-Andrew emva kokubulawa komntwana walo uCallen Andrew eGqeberha eMpuma Koloni. uAndrew bulewe ngonqevu ngethuba esemsebenzini. Udutyulwe ngethuba imoto yomsebenzi ebinengxaki ingakwazi ukuhamba kwilokishi engakhuselekanga kwaphela iKatanga. Ukanti usapho luthi khona indlela engenziwe ukukhusela umntwana walo konqevu. Udutyulwe wabhubha ngobusuku benyibidyala esenenyanga nje ezimbini kuphela eqale umsebenzi wobupolisa uConstable Callen Andrew eGqeberha. Umama kaAndrew umchaze umntwana wakhe njengomntu obenamaphupha kwaye ebesoloko ezonwabele. uCallen uye wafumana isidanga kwizifundo ze-psychologist kwiYunivesithi yaseNelson Mandela kodwa uye wakhetha icandelo lesipolisa elandela ekhondweni likatata wakhe owayelipolisa. A life is just taken in South Africa just like that. Just like that. It's like there's no law, there's
there's nothing. But you know what? Now when my son is laid to rest next week, I won't leave it like this. I'm going to fight for justice for my son. Umama kaCallen uthi ukuba umntwana wakhe ebenganikwanga imoto enengxaki ngamapolisa ngesaphila. I don't even want to look at that video. My son pushing that van. I don't even want to look at that video. It breaks my heart into pieces. Really. Because that could have saved his life if that vehicle didn't stuck there. Ukanti ibutho lokhetshe ephondweni sele liqalisile ukwenza uphando mayelana nesisiganeko sokubulawa kweli tyendyana. The Hawks in the Eastern Cape can confirm that on 31 December 2024, a police officer attached at Galvandale police station was brutally murdered whilst on duty by unknown suspects at Gqeberha northern areas. The Hawks are investigating a police murder case. The matter is still under investigation. Further details on the matter will not be divulged at this stage. Ukanti ngomso kulindeleke ukuba isixeko saseGalvandale sibambe umngcelele ngelizama ukunika imbeko kuCallen Andrew kwaye lo mngcelele injongo zawo kukumemelela ukhuseleko lwamapolisa ukuze kungabikho sapho oluzibhaqa kule meko yehlele usapho lakwa-Andrew. Akabanjwa mntu ngesiganeko sokubulawa kwamalungu osapho amathathu uquka nosana olunenyanga ezilishumi kwindawo yogobityholo eGogodela eLoli. Abahlali banyanzelisa ukuba amapolisa ajongane ngqo nemigewu enesandla kwesi siganeko. Ngelixa abahlali bekwatyhola amapolisa ngelithi ayafunjathiswa imigewu, nto leyo ebangela ukuba kube nzima kubo uxela iziganeko zolwaphulo-mthetho. Banoloyiko lokuba zizisulu zolwaphulo-mthetho olunobundlobongela abahlali bendawo yogobityholo iGogodela eLoli. Oku kuza emveni kokubulawa ngokungenalusini kwamalungu osapho aquka umntwana oneenyanga ezilishumi. So I'm appealing to our government and the police to investigate this matter as urgent as soon as possible. And we are going to give them 48 hours. Those victims must get arrested. If they're failing to do so, we are going to march to the police station to make sure that those criminals are getting arrested. Sicela kakhulu amaphoyisa, sicela nokuthi umphakathi wala sibambisaneni ngoba impempe mayekhala naba laba abazi ukuthi kwenzakalani kodwa manje ngiyacela ukuthi lo nyaka lo masibambisaneni umphakathi waseGogodela. Kambe abahlali bakwaphelelwe lithemba ngakumagosa esipolisa asebenza kule ndawo. Get other police because these people are not doing anything. It's like a preschool because the moment you say, no, I'm getting those police, they will tell you, the criminal, that go ahead. They won't even do us nothing. They are our friend. Those police, they say, no, they are our friend. Then community has lost hope. Kananjalo kutyholwa ukuba ukombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni nengxaki yabemi bamazwe angaphandle abangenazimpepha zokuhlala kweli kunefuthe ekuxhumeni kwamanani olwaphulo-mthetho. We are not far from a mine here. There was problem up there in the mountain. People know these youngsters. They are hiding there, the mountain. They are from the mines, that side. The illegal mines. The illegal mines, yeah. Yes. And now since they are hiding behind this mountain, it's still getting worse and worse. Now what must we do? Iinkokheli zasekuhlaleni zona zithi kukho imfuneko yokongezwa kwenani lamapolisa kwisikhululo samapolisa ase-Ennerdale. Amagosa ezomthetho abile soma ezama ukuthintela abo bangenazimpepha mvume nabafuna ukungena kweli ngongekho semthethweni kumda iBeitbridge nowohlula eli nelizwe laseZimbabwe. Amapolisa kwazile namhlanje ukunqakula indoda ethile nebizama ukungena kweli ngongekho semthethweni. Kanti abo banempepha mvume zokungena kweli bakhalazela ukulinda ixesha elide kwimikrozo yemigca. Abanye bafike kulomda ngentsimbi yesibini ngentseni yanamhlanje. Liyanyuka inani labantu ababuyela kweli emva kweholide yeChristmas nabangena besebenzisa umda eBeitbridge. Sele kunqumle abantu abangaphaya kwe-15,000 kulomda bengena kweli loMzantsi Afrika namhlanje. Umkomishinala wolawulo lomda uGqirha uMichael Masiapato uthi babila besoma uqinisekisa ukuba zonke izinto zihamba ngocwangco. Since this morning, the colleagues indicated from 3 o'clock, we started seeing the escalation of the buses coming through. And as you can see, these ones are still on the queue this side, but we have others that side. As we speak now,
all their bags are taken out of the buses. They're actually being scanned to make sure that everything they're bringing in the country is according to the law. Uthi inkqubo yobuxhakaxhaka be-biometrics kuyabancedisa ukunqakula abo bafuna ukungena kweli ngongekho msemthethweni. Once you deploy a biometric movement control system, it is a bit different than when you deploy just an ordinary system where you just stamp passports, just move people in. So now you will remember that we are trying to balance the movement of people, but also at the same time balancing it with national security imperatives, meaning that all of these people here, they have to be screened. We have to take their fingerprint and make sure that we don't allow fugitives into the country. Abanye abantu baqale ukufola kulo mgca ngezithuba zentsimbi yesibini ngentseni namhlanje. I don't know here in South Africa. Zimbabwe side, there is no problem. They are slow. They just so they must improve their time. They take time about 15 minutes with one person. If they reduce their time, we can help. I can't talk because I'm hungry, because there's no food here to eat. He was still waiting to go out to our work. Kubanjwe umuntu omnye nobezama ukungena kweli ngongekho semthethweni. Usually when you use this road, we just want to buy potatoes from a taxi rank. Then we go to Zimside and sell them so that you can make a living. I don't have money to apply for documents in Zimside because they are too much expensive. Eliphulo kulindeleke ukuba liqhubeke kude kube ngumhla we-15 kule nyanga. Siqanqalekile inyanga ngoku kuquba idabi elinempalalo-gazi kwilali yakwaMusi nase-Onyango kumantla ephondo laKwaZulu-Natal. Umphathi wamapolisa uSenzo Mchunu ube nentlanganiso namhlanje ukukhalimela iyantlukwano phakathi kwezilali nalapha the kuzafuneka kugwadlwe amaqhinga entsebenziswano ukulwa nodushe lwambethe ezindawo. Kwintlanganiso yesigqeba sakhe esiphezulu nabahlali bakwaMusi nase-Onyango kwaNongoma, umphathiswa wamapolisa ukhalimele ukujikwa kwezikolo zenziwe ithafa longquzulwano lwelali. Schools have a specific objective. Zakhelo nje into emile eseceleni okufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi zivikeleke ukuthi zifeze leyo nto izikole zakhelo ziyona. Ningayithathi izikole bese nizenza izinkundla zezizinto engakazi zakhelo zona. Izikole akungathathi conflict noma ukuxabana komphakathi bese kuya emagcikeni esikole. Siyacela. Ukwavakalise ukubhideka ngokungabikho kwezizathu ezibambekayo ezingunobangela woludushe, watsho esithi baza kusungula iqela lekomiti yokubamba ucwangco phakathi kwezilali ezimbini. Nje sizolakha leli komiti ngokuthi kube khona abantu abawu-10 la Onyango. Masuwela selapha kwaMusi sizofuna sicela abanye futhi abawu-10. Bese kuba ikomiti labantu abawu-20 elizogamanxa ndawo zonke liqinisekisa ukuthi uzinzo kanye noxolo luba khona. OkaMchunu ugxininise kukhuseleko lwabafundi nalapho athe kuza kufuneka kubuyiselwe 50 abafundi abangakhange bakwazi ukubhala iimviwo zabo zokuphela konyaka ngenxa yezidubedube ezithembende ezilali. Bekumbetshembetshe kwizitalato zaseKapa eNtshona Koloni namhlanje nanjengoko abantu besisixeko bebephume ngobuninzi bezokuxhasa umnyhadala obanjwa minyaka le we-Cape Minstrels. Lo mnyhadala uqale eDistrict 6 ize waqukunjelwa kwiholo yoluntu kwisixeko saseKapa. I-Hollywood Bats Cape Town Street Parade nekwabizwa ngokuba yi-Tweede Nuwe Jaar kumnyhadala ugcwalisa izitalato zesisixeko ngobumbejembeje, umculo kunye nolonwabo. And it's all about competition and about having fun. This is known as the culture of Cape Town, the Kaapse Klopse. This is very, I won't say important, but this is us. This is our culture and this is us. We always come here into town. We come celebrate the Coon Carnival, and it's every year that we're coming here to Cape Town and to see the parade of the Coons.
Ukanti umququzeleli walo mnyhadala uthi lo mnyhadala uthi unike ufunqu kwezoqoqosho kule dolophu. So we've got every possible aspect of the carnival that requires input from suppliers that we localize and we allow our communities to beneficiate it because it is such a large event and such a big opportunity for them to, at the beginning of the year, earn out so that they can put their kids through school. Ukanti sele kuyiminyaka e-138 lo mnyhadala uqhuba. This is not only iconic, but it's super important for our people to understand the history and also to understand their future. Nanjengoko lo mnyhadala uthe wamiswa ngenxa yokungquzulana kweentsuku nejuma yama-Muslim, uGambino uthi baza kuqhubeka nokuhlonipha eminye iminyhadala yezinye inkolo. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe nguThabile Makhaphela. Kakhulu ke Madikela noma Mzango edeskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam leMuslim nake bethuna igama lam ndikuThabile Makhaphela ndiyintsonkazi yabathembu mvanje kutshanje futhi nansi imozulu siyesiphawule kaloku ngokuvula okokuqala nje wethu umfanekiso obala kakubanzi kakhulu kwiziganeko zalapha eMzantsi Afrika uyawuphawula mbukele kakaya kaloku kumntla-mpuma kakhulu phaya kwelaphondo lonke laseRhawutini phaa kumantla ngamandla futhi buse-Pretoria nazo zonke zangezivume kwasekuseni nje bevuswa ngala 20 ekhatshwa zizitshizane nemvula xa bezawuqosha usuku lapho akhona futhi ngawo la 20 nje abe nesixhenxe kanti wona mbukeli ngokubanzi amaqondo wakho phansi naphezulu ngeloqala nqa iphondo kuphaya kaloku ephondweni lasempuma kolonga ngamandla phaa kumantla futhi phaa koBurgersdorp kwasekusele Komani phaya koJamestown kungabanda futhi kunethe nje yonke la ntsasa ngeshumi nje elikhatshwa sesihlanu kanti ke phaya ephondweni laseFree State ngomso likumbinda phaa eMzantsi laphondo napha kumantla wala futhi enqamini njengaphaya kaloku eVelcom futhi napha neziphaluka kwasekuseni kunganetha kududume kubaneke ngama-20 nje akhatshwa sesohlanu mbukele ekhaya ithi gcinam njengokubanzi kwakhona phaya ephondweni lasentshona kolona ngamandla futhi kwimpuma elapho namazantsi njengaphalo ko-Oudtshoorn kwasesweni futhi qabaqaba ngaloo mafu phaya ngeshumi nje elikhatshwa sisixhenxe mbukele ekhaya kwakhona njengokubanzi futhi ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla phaya ngaselenqameni ko-Alexandra Bay ekuseni phaya bevuswa futhi ngaloo mafu neentshezana kwasekuseni futhi ngeshumi nje elikhatshwa siso isithandathu bona baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseNorthwest ngomso kumazantsi futhi Moruleng kwasekuseni futhi nazo ezovula xhapheke yonke lantsasa napha kwimpuma futhi eBloemhof kwasekuseni kwakhona mbukele ekhaya lilo kaloku eloshumi nje elikhatshwa sisibhozo ngokubanzi futhi phaya ephondweni laphaya kaloku eRhawutini Appleskoit nakumantla futhi Pretoria Bronkhorstspruit kwasekuseni phaa kunganetha kududume nje yonke lantsasa kanti bayivale beyisonga imini kwakhona futhi ngawo la 20 akhatshwa sisixhenxe mbukele wam ekhaya kasithe ngokubanzi futhi sijonga ngokubanzi phaya ephondweni eliphakame kakhulu apha kuMzantsi Afrika njengapha kumantla walo futhi Thoyando phaya neziphaluka kwasekuseni futhi zezomvula kuyabaneka nje nentshizana zithe xhaxhe kakhulu phaya ngamashumi nje amathathu azakhatshwe sisithathu kanti sehla njalo kusithe ngokubanzi futhi kwakhona phaya ephondweni lasempumalanga ngomso kwimpuma elapho njengaphalo koSikhukhuze ekuseni futhi ngama-20 nje akhatshwe sisithandathu kusekude napha kombombela futhi ngama-22 mbukele ekhaya ndiyayivala ndiyayisonga imozulu phaya ephondweni laKwaZulu-Natal ngomso amazantsi futhi Pietermaritzburg kwasekuseni phaya ngeshumi nje likhatshwe sisithoba kanti napha kungabande eKokstad ekuseni ngela shumi nje elinesine mna ndikuthele kangaka xesha lemiyawuli. Ezingena ngoku sisemoyeni amapolisa abambe abarhanelwa ababini nabaphakathi kweminyaka 17 ne-18 kwisiganeko sokubulawa kukaConstable Cullen Andrews kwilokishi yaseKatanga eGqeberha. Kanti ke ungazifumana ezindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.